MLA Marina indigenous pillar asida Maitai Pangal ki ming hapsan gadavani natragana pillar asi lawthokadavani asigi daita sumoi Marina pugadavani ming Ayazuddin Fundroy mayom ay Anjuman Islai Muhasira ki publicity secretary ni ngasi state asida watho oiriba Federation of Haumi na sawum mungda Manipur gi indigenous pillar mayung libasi ki matangda ekoi all kokta gi CSO apun mamifam mafamaga ngasi press media ki kuthangda wafam khara thamjari state asigi government na indigenous ne haina gazette notification thoktuna lawthokraba maitai pangalbo na thairam laga yunglibe indigenous pillar asi Federation of Haumi Manipur na khudakta modification tawduna sarkar na sakhang loba maitai pangalbo hapchin gadabani Federation of Haumi na sinba program da honorable MLA Marina yausil laga kanana karamba organization na amadi kanagi government na Manipur gi indigenous group asi sina yauni sina yauroi haibagi warep launaba authorize tawkibage haina su sengdokadabani amadi MLA Marina indigenous pillar asida maitai pangal gi ming hapsan gadabani natragana pillar asi lawthokadabani asigi daita sumoi Marina pugadabani leipak asi organization kharana tawning bata tawba yade rules of law lai haiba rules of law laiba leipak ni haina khangan ba matam hojikti yorakle government of Manipur na su Federation of Haumi na tawning ba tawbada ayaba pirabra haibagi wahang amasu chauna lagi maramdi jati kharana indigenous ni kharana nate haina Federation of Haumi na lepada tumin laithokpa logi matung ina action lobada amasung representative phawba phongna saugatli haibagi social media da hairakpa launarakpa sina hangdaba yadaba tanja ama lakpadagi hangjabani tokhai taba yarroidaba awabada su nungaibada su saruk yaminaduna sahi lisang sitna lakraba maitai amadi maitai pangal ani gi marakta lanai interest kharada yumpham oiraga tokhai tanaba siliba Federation of Haumi gi mathakta logi matungina lakhatlakpa yabe action laubada kwakta da leiriba CSO singna lakhatlakpada maduda leipaki law and order da sokpa lakpa taragadi Federation of Haumi na daita pugadabani